Сыктывкарса веськӧдлысьяс тупкисны Алёшиноысь переправа. Ваті машинаясӧн ветлыны оз нин позь. Подав вуджанінъяс эмӧсь на, но, буракӧ, шоныд вӧсна регыд нуасны. Серпасыс быд во ӧткодь, но таво Сьӧд Кыркӧтшса олысьясӧс новлӧдлыны оз кутны. Водз асыв кыдзи и век ю вуджанін дорӧ матыстчисны машинаяс. Унаӧн эз тӧдны, мый переправа тупкисны. Сулалӧ ӧлӧдан знак. А администрация юӧртіс та йылысь социальнӧй везйын. Машинаяслы вуджны оз позь, а со подӧн ветлӧны на, йиыс абу на ёна вӧсни. А кор и подаяслы вуджанін тупкасны, воӧдчыны мӧдар пӧлӧ нинӧмӧн лоӧ. Сідз шусяна сынӧда пыжъяс ветлыны кутасны сӧмын виччысьтӧм лоӧмторъяс дырйи. Вообще даже в голове не укладывается то, что большинство-то работают в городе. Вернулись назад. 2 года так было назад. Вот вернулись всё туда назад. Такая ситуация происходит. Люди, конечно, где-то привыкли, но в последние годы наши подушки были большой помощью. Выезжают и те, которые работают в городе, учатся в городе. Тем это, да, надо. Но сами понимаете, кто может там снять особо квартиру, да, или общежитие? Но не у всех же такое получается. Так что, да, желательно бы, чтобы не возили. Жалко детей, которые в школу на учёбу ездят. Ну, брони надо покупать, что ж теперь делать? Челядьлы вӧзйӧны кад кежлӧ вуджны дистанционнӧя велӧдчыны, а верстьӧяслы сёрнитчыны удж вылын оз кӧ артмы воӧдчыны аскадӧ. Ну, увольняться опять на другую работу. Ковмас, тыдалӧ, бара уволитчыны, мӧд удж корсьны, мед позьӧ сёрнитчыны удж сетыськӧд да гӧгӧрвоӧдны, мый некымын вежон сёрмыны кута либӧ коркӧ дзикӧдз оз артмы петны удж вылӧ. Сыктывкарса мэр Владимир Голдин планёрка дырйи сувтліс тайӧ мытшӧд вылын. Мы просто-напросто обратились. Ми шыӧдчылім олысьяс дорӧ. Гашкӧ, эм кодлӧнкӧ позянлун кад кежлӧ вуджлыны, карӧ овны, кор туйыс оз ло. И вӧзъям водзвыв удж сетыськӧд сёрнитчыны, но унаӧн оз кывны йӧзлысь мытшӧд. Сьӧд Кыркӧтшын заптісны нин колана мында сёян-юан, лекарство, мед ыджыд ва дырйи ставыс вӧлі ки улын. В амбулатории, ФАПы. Амбулатория да ФАП-ӧ вайим медикаментъяс, лавкаясӧ продукта. Кор ва воас, воӧдчыны оз ло позянлуныс, сиктсаяслӧн лоас ставыс матын ки улын, некутшӧм мытшӧд оз ло. Пода ветлысьяслы вуджанін тупкӧм бӧрын берег дорын паськӧдчас мездысьяслӧн пункт. Спасательяс кутасны дежуритны, мед быд здукӧ позис воны отсӧг вылӧ воысьяслы. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.